realmente no, ya no, Senegal está. Senegal es un máximo a África. Ya pularon un aire que hay, ya como un latis, naja, esto es. Kalevala kirja on kääntö ihan puoleksi. Se on ollut ihmeellistä. Mä luen teille sitten vähän siitä. Kivun sattelu. Tämä ilmallinen on ilmaita sampu ja pohjoilla. Mä olen veinomainen. Mä olen mitunut häili paatavon mukun. Olin meni putkimakko. Jalumun ja uuni kulpinti. Himo heti heutui toivon kamakko, kakese osu. O jahe nyarulan varne didi, varne tati, o heutui osu kaneeni kareva. Nyarane tammeene on sae o eumi, jo maasi o ukko e uinooni, niin heutui tapaika karevada, kanjaara jo sokolo fyrtumoo lutta. Osiitti, osiittikari, ochori, ochoriti, ufubini. Lekka katumbele, tannema, hinga mtukuri okamu. Kala kaako, emaka, kokange, chandi makamu. Vivo kakune duula. Ochori, o ati leuru kore. Lekka o yantini kore. Kojarmi nangal labia. Kono o anditi wondema o fulno sonaade pohjola o wondema o immina ilmarien baino bailove bee. Kaleini sarjola jimpitundi kiino kanko o dadira paavo o attige maila ilmari kanon lani hitto nyanne wonaare e tafeede ndee o jippiika puccuma ko o naati ka mayla o sanniri o jooɗi ilmare bayla laandi mawɗo beynamoenen mawni tuuɗo aka ko honto majjirinoɗa netti mi yeyale ma mawɗo beynamoen jaabi harimino yahi saabaade kaleedi sariola yimbitundi pohjola toole katumbande jango hakkune mawɓe yowuɓe e nyaneeɓe ilmarine lanndi ko honɗu jimbitini mo yeeso ko ɓeyna mone jaabi juuta isimi firlanike ma kono ko addimin ko jeetogol ma wondema curbaajo laɓa yo pohjola mo falata jombeere himo laɓa ɓuri lewu himo laɓira mo koodere ka nder kammu laawu jooni himmo kisan yaha pohjola si a moƴƴinaani yumma makko sampo o an yettata curbaajo on a nimsata yirmaari nden jali si wii heye he ɓeyna mi anndi a foni goɗɗu mi yaha e pohjola ka ñiwre heka janngo wifata kono min no mi fokkita sariola fanndu farmata yummasijo ka mielenkiintoista. Kiitoksia.
mennään ihan ohjelman